dua na vanua eratou lai veitarogi tiko kina oqo. Kevaka eda sa raica na gauna oqo e Viti, sa tu sara tu ga i Suva. Koya na vanua ni veitarogi a tiko kina, koya a caka toka kina veitarogi oqo. Mai Sisaria Filipai. Ka sa bulai sara kina na noda lotu ena gauna oqo. E tu mai kea na veimataqali vakanananu me baleta na Turaga oqo o Jisu. Ka taro kina o Jisu, o cei dou tukuna kemudou me baleti au? E so era tukuna tiko ni o Joni Daupapitaiso, so e tukuna oqo Ilaija, so e tukuna o Jeremaia, so e tukuna na personal opinion e tu ena gauna ya me baleti Jisu. Na nodra dui tukuna mai na public na ka era kila baleti Jisu. E dua na ka vinaka baleta era sa kila rawa tiko ni o Jisu e dua na parofita. Era vakatautauvatataki koya kei Joni, Ilaija, Jeremaia. E dua na ka vinaka. Ia, na ka e baleti ira mera kila ni Jisu, na ka oqo era lekava. Era sega ni kila vinaka sara o ira nodra personal opinion o ira me baleta o cei sara mada o Jisu. They don't recognize Jesus as a Savior, as Christ. Koya oqo da na raica, koya e dua na leqa levu e Viti edaidai. Veivosakitaki tiko oqo na yavu ni vakavulewa. Vosakitaki sara tiko oqo. Na raica na vakatutu mai na lotu raraba i Viti. Ratou tokona me secular state. Okay, Christians, ni rogoca, Christians, o ira na qavokavoka lelevu ira na tu mai cake oqo, qai ra veivosakitaka me maroroi tu ga me secular state. Kedatou, ka datou kauta kea me Christian state, me boko laivi oqo, me bau biuta mada ga ena yavu. Raica mada na rai ni ka e baleta na lotu vaKarisito, na ka e baleti Jisu. Ni na raica tiko sa vereverea mai. Loma sara ga ni lotu ga qai sa tu kina na ka oqo. Qo na draki ga ka toka mai kina kea, ka taro kina o Jisu, o cei sara mada dou nanuma kemudou me baleti au? Da qai raica oqo, loma sara ni lotu sa sega ni macala tu o i vei o Jisu, a cava o Jisu. Me Christian state. Kena ibalebale me vakaliuci kea o Jisu. Sega ni dua tale. Sega ni dua tale. Sa gauna vinaka meda sa tu cake kina o keda ena vakatusa. Au via vunautaka nikua na noda vakatusa, meda vakatusa o Jisu e Karisito, e Luve ni Kalou. Ya na vanua e tara kina na lotu nei Jisu. Koya. Sega tale ni dua na ka. Qo na vanua eda qai mai rogoca kina ena dela ni vatu oqo au na tara kina na noqu isoqosoqo lotu. Koya na vakatusa ya, Jisu e Karisito, e Luve ni Kalou. Eda via biuta mai ena noda vanua o Viti me maroroya oqo. Meda rawa ni tautauvata kei Pita, meda vakatusa tiko na veigauna, Jisu e Karisito, koya e Luve ni Kalou, koya me qaravi eke. Sega ni dua na secular state me dui lewa ga na tamata. Meda sa qarauna sara ga vakavinaka na ilakolako e tiko kina oqo, ena vinaka vei au meu tataunaka. A cava sara mada o keda? Keda yadudua. Keda yadudua. A cava eda sa kila baleti Jisu ka da na tukuna vei ira na luveda? Baleta kevaka sega, ena takali na veika kece oqo. E tiko tale ga mai kea na emperor worship, pagan worship, e tiko mai kea. Caesar is Lord. Meda qarauna tale ga ya. Raica na state mai California, state mai California, au sa lesu vakatolu mai kea na state. Sa na billboard, billboard. Sa sinai na state oqo, Jesus is not God. Jesus is not God. Tu sara tu ga na billboard ga e gaunisala. Da qai vakasamataka, e vakacava o Viti? Da toka mada ga da qai raici Viti. Da qai raica na draki sa tu kina oqo na kawa iTaukei, vakabibi na kawa iTaukei. Koya maroroya na lotu ena imatai ni gauna. Sega li ni sa vaka e vakatikitiki baleta sa tu tale tu oqo o ira na pagan worshippers. Era tu tikivi keda tu oqo. Ka sa kaukauwa na domodra, kaukauwa na nodra ile, Tu vei ira na kaukauwa vakaiyau, veika kece ya, de da na moi kina o keda. Me gole kina na noda rai, ka da laveta na ka e baleta na ka era vakatura mai. Vei au via tukuna tiko, lotu Wesele, dei tu ga ena yavu ka a tara kina na lotu. Karisito, kemuni na Karisito, na Luve ni Kalou. Me dabe i kea. Ke mani vakacava na ka ena tukuna o vuravura, keda me da dabe ga ena vakasama e tiko tale ga i kea. Dua na qara, koya na qara tukuni tiko qo, ena sega ni rawata na matamata ni koro ni Etesi. Qo e dua na qara e tiko kina na ivakatakarakara kei Pani. Pani. Ia, na vakatakarakara me kalou tu. Me vaka me kalou tu o koya. Qai qara ya era vakabauta ni da katuba ki na boto ni sauloa. Underworld. E qai tu kina evil forces. Demonic powers, dark forces era tu i kea, era qai qarava. They worship. Mera dau qarava tiko, e kauta mai vei ira na bula. E levu na ka e kauta mai vei ira. Ka me da sa qaqarauni vakavinaka kina na lotu ena gauna vou oqo, de da sa na goleva tale ga eso na ka vata oya, ka sa na yali kina vakadua na irairai kei Jisu, the identity of Jesus Christ. Sa na yali mai vei keda na kena dina, that he is Christ and the Son of God. Me da sa maroroya na lotu Wesele. Me da maroroya. O keda oqo na tiko i Suva, eda sa veidrigidrigi sara tu ga kei na bula vaka-Sisaria Filipai. Qai influence taka tu na vanua oqo na culture vaka-Roma kei na bula vaka-Kirisi. Sa tara tu mai, sa curuma mai na vanua. Sega li ni sa tarai Suva tu oqo? Sega li ni sa curuma mai noda vanua na veimataqali itovo vovou, new cultures? Sa tara noda vanua ka na rawa ni biliga tani na irairai kei Jisu Karisito, koya eda kila, ka ra na maroroya na noda qase mai liu. Sega li ni da sa na rawa ni na biliga laivi ena gauna vou oqo? Jisu e via vakadeitaki iratou, e cava mada o kemudou vei au? Gauna sa dei kina, ka sa na isau ni taro nei Saimoni Pita. Qai vaqo o Jisu, Pita, na taro, na isau ni taro tolu mai qori, kila, e sega ni vakatakila vei iko na lewe kei na dra. Vuku vakatamata e sega. Sega ni solia vei iko na taro. Na Tamaqu, Tamaqu ga sa tiko mai lomalagi solia vei iko. Na lotu, me da sa qarauna vakavinaka. Qarauna vakasama. Qo me qarauni vakavinaka noda lotu. De sa sinai qo, qai lala qo. Au lesuva tale. Me da sa qarauna noda lotu. De sa sinai tiko qo, e lala qo. Baleta qo e vakatawai ena dua tani ka. Sega ni vakatawai na papa loaloa kei na pepa ni volavola kei na peni, sega. Sega. Qo e vakatawai ena dua na ka. Qo na ka e tukuna kina o Jisu, Pita, au sa na tara noqu isoqosoqo lotu. Vakabauta sara ga. Qo tukuna mai qori. Qori na ka me maroroya e dua e lotu vaKarisito. Qori na ka me maroroya e dua na isoqosoqo lotu. Me na dau vakatusa ena gauna me kua vakadua ni vakatikitiki mai kina na lotu Wesele. Kua vakadua ni dau vakatikitiki mai kina kemudou na sedari. Kua. Dou kua. Eda sa tu veiwaki tu. Sa tu veiwaki sara tu ga qo. Qai qarauna vakavinaka na nona via kila o Jisu me rawa ni reveal-taki kina o koya se o cei o koya e vuravura qo. Qai sauma donu mai o Pita, baleta ga ni tukuna vua na Kalou. Sega ni tukuna vua na qavokavoka, na ka e kila. No. E tukuna vua na Tamaqu sa tiko mai lomalagi, Pita, e tukuna vei iko. Lotu Wesele, Centenary Church, na maroroya tale vakabibi na veika vakayalo. Veika vakayalo. Sa yacova tiko mai dua na gauna na isoqosoqo lotu. Sa da vucivuci sa mai. A vucivuci sa lotu. A lala vei lotu. Au sa wavoki tiko. Au kila tiko na cava na ka au tukuna tiko. People don't want to go to church. Sa sega. It's a waste of time. It's boring. Vinaka cake vei au meu sara ka tu mai Facebook na vuna au lako tu mai vei tale tiko. E sega ni dua na lotu ya. Sega ni tukuna iVolatabu da mataqali lotu vata ya. Lotu vucesa. Ia sa bulabula mai na gauna oqo. Ka vovou sa tubu mai. Ia au via kaya tiko ga nikua. Ni na ivavakoso lomani. Yadra tale mada. Da kidava tale mada na draki sa tu qo vei keda. De sa na moici keda vakatiti. Na vanua oqo, e vanua kai matanitu tani qo. Eratou sega ni dau lako i kea o ratou na tisaipeli, sega. Qo era kai matanitu tani qo. Mai Sisaria Filipai. Qai kauti iratou kina o Jisu. Me lai vakatakila vei ira na veidraki duidui eso e tu i kea. Me qai taroga kina na taro oqo, ni ra raica na ka e tu vakavolivoliti iratou, e vakacava sara mada na ka eratou na tukuna. Sa tatauna ga nikua, veika sa tu oqo tikivi keda. Au kerea, ke cava na ka ena tu mai, Lotu Wesele, Centenary Church, tou vakatusa tiko, o Jisu e Karisito. Jisu e Luve ni Kalou bula. Emeni. Vinaka. Kua tale ni tu vakatikitiki. Kua ni vakalomavinakataka na tamata. Da sa rogo sara tu ga oqo na qavokavoka lelevu ni lotu e vica vata na matalotu ya. Fiji Council of Churches. Me ratou sa vakaiotaka. Io, kena tu na wase Susuva, tou sa qai veiwasakitaka sara tiko ga. Christian state. Raica. Raica na ka sa tu oqo. Ena loma ga ni lotu. Au via tara ga e vica na ka. Matai ga. Me vavakoso lotu. Dua na ka talei oqo. Na lotu nei Jisu, au kerea me kua ni tara o talatala qase, se o talatala, se o vakatawa, se o cei tale na qase ena veimatiga. Na lotu nei Jisu, me tara ga o Jisu. Emeni tale mada i kea. Me tara o Jisu na lotu oqo. Kua ni ka vakatamata. Kua ni tuvatuva ga eda raica. O Jisu me tara. Ena dela ni vatu oqo au na tara. I will build. Not a talatala. Not a Methodist church. No. Let Jesus build his own church. Me tara o Jisu. Me tara o Jisu. Ke bale o ira kece era vakarorogo tiko, era veiliutaki, me ra vakarorogo vei Jisu, o koya e nona na lotu, me tara o koya. Wananavu sara ga. Keda dave kea na veiliutaki. Eda na qai kila na tubu ni lotu. Me tara ko Jisu na lotu. Au na tara. Koya ga e tara. Kua ni dua e via tara. Talatala, ena qai caka vata na ka oqo. Me mai tara o Jisu, Jisu mada ga sega ni kutu. Da masu ga vakalevu. Da lolo tiko vakalevu. Da lotu vakalevu. Da wili Vola Tabu vakalevu. Da vulica vakalevu na ivakavosa ni Kalou. Me da vakila ni tiko o Jisu ena noda bula sara ga o keda yadudua. Me tiko na noda bula. Me kua ni tiko i loma, qai lai tu tale tu, sega ni dabe na idabedabe ni veiliutaki. Qo na leqa levu ni lotu nikua. Sa curu yani o Jisu, sa vakaio Jisu, yes, Jesus come into my heart. Sa lako mai loma, sa mai tiko i loma, sa qai mai tu tale tu o Jisu, sega ni veiliutaki na noda bula. Da qai liutaka tu ga na noda bula. O Jisu me dabe ena idabedabe ni veiliutaki ke sa lako yani keri. Jisu me dabe ena idabedabe ni veiliutaki. Ke sa lako mai na loma tu ni lotu Centenary o Jisu, o koya me mai liutaka na lotu oqo. Koya me dabe ke, o keda kece me da vakarorogo vua. Me da discern-taka the voice of the Holy Spirit, me liutaki keda. Baleta ya na qai tara kina na nona lotu o Jisu. Ena sega ni vakayago na lotu. Ena sega ni vakavuravura na lotu. Ena sega ni vakasuva na lotu. Ena sega ni vakaviti na lotu. Ena vakalomalagi na lotu nei Jisu eda na maroroi ke. Me tara o Jisu na lotu. Sa yaco na message. Sa yaco na message. Ke bale o keda kece eda na vakarorogo tiko. We have to discern. A cava e vinakata o Jisu me cici kina na nona lotu. Malumalumu, me vakalevu na masu. Vakalevu na masu. Vakalevu na masu kei na lolo me lako tiko, lako tiko. Me rawa ni da rogoca vakamatata na domo i Jisu ni liutaka na lotu. Me da qarauni sara vakavinaka ena gauna vou oqo. De levu na gauna eda sa na liutaka tiko ga na noda lotu. Jisu sara ga me mai dabe, me liutaka na noda lotu. O koya me tara. Kena karua, o koya ga e nona na lotu. Me nona na lotu. Da solia tiko vua. Centenary Church, na lotu oqo me nomuni Turaga Jisu. Ni lewa tiko ga. Ni lewa tiko ga. Ni lewa tiko ga. Me vakarisitotaki. Kena ibalebale, all Christians in the Centenary Church to live a Christ-like life. Me bula ena bula vaKarisito. O ira kece na qase, o ira kece na lewe ni lotu, me laurai vei ira na vosa, me rogoci vei ira na vosa, laurai vei ira na nodra itovo, veimaliwai, na veiqaravi, na irairai vaKarisito. Sega ni rairai ga ni nomu bula ga o iko, sega. Ni sa yaco yani o Karisito ki na nomu bula, sa mai liutaka me dabe o koya ena vakabauta ya, ena vakatusa oya, kila na cava? Veisau vakadua na bula. Tu vata kei Karisito e dua na tamata, e buli vou. E lako tani na ka makawa. Na bula nei Jisu sa nomu bula. Na qaqa nei Jisu nomu qaqa. Tawamudu nei Jisu e nomu tawamudu. Ia na bula ni sa yaco mai o Jisu na nomu bula. Koya oqo e nona na lotu. Au kerekere, au vakamamasu ena yakavi nikua, na lotu e nei Jisu. Da maroroya, da maroroya me da vakatusa tiko ni sa i Jisu Karisito, koya na Karisito na Luve ni Kalou. Rua na ka oya au mai tataunaka. Dua, me tara na nona lotu o Jisu. Gauna vou da sa curuma oqo, kei na ka sa tu vakavolivoliti keda oqo. Vei au mada, ena maroroi vakavinaka ga na lotu Wesele, ena laveti tale e dua na kena ivakatagedegede, ena maroroi na lotu Centenary Church, me bulabula, me soqosoqo lotu e bulabula, soqosoqo lotu e serau, soqosoqo lotu e vuavuai, soqosoqo lotu e levu, e tete, ia me tara o Jisu na lotu. Ke sega, decline, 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 na iwiliwili ena lako tu ga. Sega ni rawa ni tubu rawa. Sa na mate tu ga, gogo tu ga. Me tara na lotu o Jisu, me nona tale ga na lotu. E vica na ka e tiko kina e rui talei, rui vinaka. Dua, tukuna o Jisu oqo. Koya na matamata ni koro ni Ietesia, koya na qara ya, koya era dau vakamenemenea. Ena koya e tiko i ke na mate, na mate. Evil spirit and death. E tiko ena qara ya. Tukuna o Jisu, koya na qara ya, ena sega ni rawai kemuni. Au marau ni da sa mai lewe ni lotu oqo, sa sega ni dua na kaukauwa ya e rawa ni qaqa vei keda. Dua na inuinui dei e sega vakadua ni na vakadrukai na dua na gauna. Ni da sa vakatusa ni o Jisu e Karisito e Luve ni Kalou. Sega vakadua, koya e sega ni rawata. A tukuna o Jisu oqo e dina, ena sega ni rawata na matamata ni koro ya. Na kaukauwa ni mate, kei ira na evil forces era tu kina, koya era dau qarava tiko me rawata mai kina na ka, ena sega ni rawata na isoqosoqo lotu. Kena ibalebale, e dua na isoqosoqo lotu qaqa na lotu vaKarisito, soqosoqo lotu qaqa na lotu Wesele, soqosoqo lotu qaqa na soqosoqo lotu e Centenary. Eda tamata qaqa, sega ni rawai keda na mate kei na ca e tu ya. Eda na lako ena galala, baleta na cava? Ni tara na nona lotu o Jisu Karisito, eda lewena ko i keda. Dua ya, da vakavinavinaka ni da sa na galala mai kea. Kena ikarua, tukuna o koya, au sa solia vei iko na ki. Na idola ki lomalagi au sa solia tale ga vei iko. Na isoqosoqo lotu oqo e tu vua na kaukauwa. Tu vua na kaukauwa. Rogoci au, ni o sa lako mai ke, sa noda vakatutusa oqo, Jisu Karisito, kemuni na Luve ni Kalou. O lomalagi sa tiko vei iko na kena idola. Emeni tale mada. Emeni. Sa tu qori. Sa sega ni rawati keda o mate, kei bulu, kei eli, kei ira kece ya. Sa tadola vei keda. Rua na ka sara ga, rua na ka eda tiko kina o keda oqo. Sa sega ni lako i lomalagi, o lako i eli. O lako i na qara ya. Sa qai tukuna o Jisu, koya oqori au sa sogota vei kemuni. Koya oqori ni sega ni rawai kemuni, sega. Ia au sa solia vei kemuni na idola i kea. Idola ni matamata ya. Idola ni matanitu vakalomalagi. Au sa solia vei kemuni. E tu e ligamuni, e ligada. Sa dua na ka talei. Sega ni solisoli lailai ya. Sega ni solisoli e solia o vuravura oya. Sega ni solisoli ena solia e dua na tamata vuku ya. Sega. E solia ga o Jisu vei iko vata kei au. Daru vakatusa tiko ni o Jisu e Karisito e Luve ni Kalou. Solia. Ka dua tale. Kena totoka qo. Ka kece ga o dau vauca e vuravura, ena vauci mai kea. Na lotu oqo ni sa lotu nei Jisu. Ka kece ga eda bosea e ke, ka ga eda vakadonuya e ke, sa vakadonui mai lomalagi. Ia na ka e dau tiko na matasiga. Matasiga. Dua e lako mai me sa mai vakatusai koya ni malumalumu ni sa cala ena matasiga ya, e sega ni kau cake tale mai na bose vula vou. Nodratou sa vakaio ga na qase oya, keitou sa ciqomi iko, vakasalataki, masulaki. Nona qai vakadonuya, e sega ni laveti tale na yacana, o koya oqo, o cei sa beitaki ena nona lotu, ena nona itovo, koya dau tarogi tiko ena ikava ni taro, bose vula vou, sa sega ni qai mai tarogi, sa sega ni curu mai kina na yacana, sa sereki ga mai kea. Na ka dou sereka e vuravura, e sereki mai kea. Ka dou vauca e vuravura, e vauci mai kea. Power and authority sa tu vei keda na tamata lotu i Jisu. Ni da tiko na loma ni lotu oqo, na lotu ka tara o Jisu, e lotu ena i Jisu, we have the power, kaukauwa, we have the authority, na lewa. Ka ga dou lewa, ka ga dou vauca mai vuravura, e vauci mai kea. Na ka dou sereka i keri, sereki mai kea. Sa dua na ka levu, na ka e solia na isoqosoqo oqo, soqosoqo lotu nei Jisu. Ni yalovinaka, vakadeitaka na noda vakabauta, vakadeitaka na noda vakatutusa. Baleta nomu vakatutusa sa irairai nomu vakabauta, nomu vakatutusa sa irairai nomudrau veikilai kei Jisu Karisito. Personal encounter with Jesus. Na irairai ni nomu na vakatusa tiko edaidai. A cava ko na vakatusa? Ke ra sa tu cake mai na veimatalotu, sa raici ira sa maji wavoki. O ira na matalotu qo, era lagasere wavoki, tukidramu wavoki na noda tauni qo. Voleka ni veivula ga ra sa taya. Au veivakalotutaki tiko mai Kuku. Au tukuna tiko vei ira, e dua na matalotu dau vakasosa tiko i sana qo. Veimataka, veiyakavi vakasosa, lako tu ga, rrrr, lako, lako. Ni vakacakava vakakina, me kau yani na itukutuku vinaka, vakasosataki o Viti na itukutuku vinaka kei Jisu, lako. Tiko vei ira, dua na mataka au rogorogo toka, se bera oti na veivakalotutaki ya, sa katuvu tale ga mai o ratou na Idu. Qo na 5 na kaloko, o ratou sa tekivu na ka qo. Na lagasere wavoki tale ga mai. Au kaya, itotou moce bo'o sara tiko ga, itotou. Sa ra kauta, sa ra lakova, sa ra butuka. Ra tayabe, era kauta voli na tukutuku ni Kalou mate, na Kalou matakau. Kedatou, kedatou me datou kakua ni druka vakadua ena dua na gauna. Tukuna tiko ena gauna kece ga, Jisu Karisito. Jisu o koya na Karisito. E yaga vei keda edaidai me da kakua ni madua, da kakua ni suka ki muri. Ke sa mani vakacava na veika e tubu mai ena noda ilakolako oqo, Centenary Church, da vakadeitaki keda na lotu oqo e nei Jisu. E tara o koya, eda tamata qaqa, eda sega ni na soro mai, eda na toso tiko ga. E oti yani o keda oqo, da biuta vei ira na luveda era muri mai, me ra tamata qaqa, me ra kila na Kalou. Au tinia tiko ga ena yakavi nikua, kemuni na ivavakoso ena Centenary Church. Era dra tu beka eso, era kaya tiko ni o Jisu, they admire Jesus, but they don't recognize him as a savior. Au via kaya edaidai, o keda eda marau ni da qaravi Jisu, o koya na iVakabula. Au vakasarava tiko na draki era dui tukuna tiko mai kina oqo na veimatalotu. Dua, o ratou na Muhammad, nona mate sa davo koto ga oqo ena ibulubulu. Sinto, ko e tauyavutaka na Sintoism, Muhammad tauyavutaka na Muslim, sa davo koto ga oqo ena ibulubulu. Rama tauyavutaka na Hinduism, o koya sa davo koto ga oqo ena ibulubulu. Gautama tauyavutaka na Buddhism, koya sa taya na tu oqo na noda veitikotiko oqo, sa davo koto ga ena ibulubulu. Ia e dua ga na ka au sakitaka, au laveta kina na ligaqu matau, baleta noqu Turaga o Jisu, the founder of Christianity, o koya e vakalala na nona ibulubulu. Dua ya. Veitalia na ka era kaila vakamai, Jisu, koya Karisito. Karisito, kena ibalebale na Mesaia. Karisito ga e vakaKirisi, Mesaia vakaIperiu, the anointed one. Koya na nona ilumuti na Kalou. Karisito. Ya na ka au raica ni ra druka kina. Kena karua, e sega ni dua na anti-Muhammad. E sega ni dua na anti-Gautama. E sega ni dua na anti-Rama. Sega ni dua na anti-Sinto. Sega ni dua. Ia e dua ga na anti-Christ. Tiko ga na anti-Christ. Why? Cava na vuna o ira na founder kece ni veimatalotu qo, qai sega ni dua e veicoqacoqa mai? E dua ga e coqai, o Jisu. Ya na nomu Jisu kei na noqu Jisu. Ena sega ni oti na kena coqai, baleta sa tiko anti-Christ. Ia o keda ga, ni ko tu doudou, tu qaqa, sere, masu, wilika na vosa ni Kalou, E druka. Na qara titobu mai Etesi. Druka ya. Sega ni rawai iko. Ni ko cakava tiko ya, sa tadola ga mai vei iko. Baleta sa soli oti mai na ki mai kea. Ia na ka o vauca i ke, e vauci mai lomalagi. Ka o sereka i ke, e sereki mai kea. De tiko ga i ke, sa tiko i ke o lomalagi. Emeni. O sa tiko ga i ke, sa bula tu vakailomalagi. Vakacegu, reki, sautu, kaukauwa, qaqa, tawamudu, tiko ga i ke. Eda sa tiko. Na bula vakaJisu sa noda. Vakatusa. Kakua ni o madua, kakua ni ko sereva mai na dua na gauna. Qarava tiko na lotu nei Jisu. Dua na siga ena qaravi iko kina o koya mai kea. Kemuni saka na Kalou, vinaka vakalevu na itukutuku ena vula vou oqo. Masu me sa na vakalougatataki kina nodra bula. Me sa tu qaqa tale mada ena gauna sa vakavolivoliti keimami kina oqo na draki duidui kei vuravura, kei na mataqali vakabauta na ivakavuvuli e tubu mai, me rawa ni vakadruka na vakatutusa oqo. Keimami na sega vakadua ni veisau, Turaga. Keimami na kaya tiko ga, Jisu na Karisito, na Luve ni Kalou bula. Vakalougatataka nodra bula na ivavakoso era sa rogoca nomuni vosa edaidai, me ra lesu kina na qaqa ena yakavi nikua. Masu ena yaca i Jisu, neimami Turaga ka iVakabula.